Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг чиныгдоны ацыд поэт Гӕцойты Аннӕйы сфӕлдыстадон изӕр. Мадзалмӕ ӕхсызгонӕй ӕрбацыдысты поэтессӕйы хиуӕттӕ, ӕмбӕлттӕ, йӕ аивад ын чи уарзы ӕмӕ йын аргъ чи кӕны, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма ӕрбамбӕлдысты литературӕимӕ хӕларӕй чи цӕры, уыцы ӕртынӕстӕм скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Уазджыты мадзалмӕ бахастой сӕхи вӕрӕн. Азарыдысты Аннӕйы фыст зарджытӕ, кастысты йын йе мдзӕвгӕтӕ. 2015 азы Аннӕ рауагъта йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд. Схуыдта йӕ Фӕззыгон симфони. Уыцы чиныгмӕ автор бахаста йӕ царды алы азты алывӕрсыг темӕтыл фыст уацмыстӕ. Фыссын райдыдтон зын, зын уавӕрты ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ фыссын. Ӕмӕ ма мӕм и фӕндтӕ ноджыдӕр бирӕ чингуытӕ рауадзын. Ӕртӕккӕ мын и чиныг Фӕззыгон симфони. Ӕмӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыдзӕни уалдзыгон дӕр, ӕмӕ сӕрдыгон дӕр, ӕмӕ зымӕгон дӕр.